Тілерім күлілер әңгіп ішпішіма қолға алған бұл әңгінде ашы біз бұл тек бұл тек бұл. Тағынның ең құрметті қонақлары біз әлі бұғынында. Ең бірінші көрі Алай дейме, Вадим Захаров сразу бір 3-4 нөте еу әпшіп кетті ол. Бізге сатып бәдіш. Айдар абай. Айдар абай, құтлыйбыз сені. Виновник тұрғызды. Жүгірген әбіреу, қаман, нәрстәдір, кімдер қаршала, кімдер ұзата. Ұзата, қаршала. Шәбі концерті, оның жылағынан тұрған. Молодец. Сен берелер алда бірсе, бұл емелер бірсе. Барымызда құтлайды. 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 Құтлайды.